Тарабукиннар дьиэ кэргэн сэттэ кыталык кыргыттара уонна ийэлэрэ Дьокуускайга бары баар кэмнэригэр аан дойду дьахталларын күнүн көрсө Розалия Романовнаны тутан кыыс оҕо барахсан сирдээҕи дьолун туһунан кэпсэтэн аастыбыт. Розалия Александр Тарабукиннар дьиэ кэргэн 1976 сыллаахха Соболоох нэһилиэгэр көрсөн ыал буолбуттар. Ыал ийэтэ Розалия Романовна элбэх оҕону ыра санаатын оҕо сааһыттан тута сылдьыбыт буолан, уон оҕоҕо үрүҥ күн сырдыгын көрдөрбүт. Мин дьоннорум оннук ииппиттэрэ, аҕам аах икки эрэ оҕолоохтор этэ, ол иһин элбэх оҕолоох буолуохпутун баҕараллар этэ. Оҕолорум кыра эрдэхтэ дьиэ оҕолоро мин иистэнэр этим. Оҕуруот үүннэрээччибит, хаһаайыстыбалаах буолааччыбыт. Уон оҕо тапталлаах ийэтэ, элбэх сиэн истиҥ иһирэх эбээтэ, улахан хаһаайыстыба далбар хотуна, герой ийэ Розалия Романовна элбэх оҕоҕо баттатан олорон хаалбыта суох, олоххо өрүү бастыҥ позициялаах. Кини өрөспүүбүлүкэ дьахталларын сийиэһин делегата, Материнская слава, ийэҕэ үрдүкү махтал бэлиэлэр хаһаайыннара, үлэ бэтэрээнэ. Кини бастаан Соболооххо оҕо саадыгар баспытааталынан, кэлин оскуолаҕа иитэр үлэҕэ ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Чөл олоҕу пропагандалаан, маны сэргэ оҕо иитиитигэр анаан элбэх дакылааттарынан педагогическай конференцияларга кыттыыта үгүс. Ийэбит холобура биһиэхэ холобур буолар. Кини, кини холобурунан биһи билигин эмиэ бэйэбит дьиэ кэргэммитигэр оҕолорбутун оннук же иитэбит уонна элбэх оҕолордоохпут. Тарабукиннар оҕолоро бары билигин улаатан үтүө үлэһит дьон. Хайҕабыллааҕа диэн бары үрдүк үөрэхтээхтэр. Аны бары кэриэтэ Россия киин куораттарыгар үөрэммиттэр. Биһиэхэ аҕабыт кырдахпыттан биһиэхэ саамай убаастыыр, саамай киэн туттар киһибит. Тоҕо диэтэргин кини кырдахпыттан көрөр буоллахпыт папабыт үлэлиир, холобура саамай булар, талар, биһиэхэ ото ас-таҥас булааччыбыт папабыт буоллар. Билигин Муомаҕа биир кыыс уонна уол баар, уонна аҕалар анна куоракка барбыт. Аны кырабыт студентка. Уонна атыттар бары үлэһит дьон буола ыал буолан улаатын улаатын улахан дьоммут Биһи үлэҕэ-хамнаска оҕо сылдьаммыт сүрдээҕин бары бииргэ түсүһэн үлэлиир этибит. Холобур, кыргыттар элбэх буоламмыт дьиэ иһигэр бары тус-туспа маннык туохтардаах этибит, эбээһинэстэрдээх этибит. Ким эрэ иһит сууйар, ким эрэ таҥас сууйар, ким эрэ оҕо көрөр, а так от буоллаҕына бары бииргэ оттуубут, отон буоллаҕына отону кыайар этибит. муус мас үлэтин барытын тэҥҥэ оҥорор этибит, оҕуруокка көмөлөһөбүт, инньэ гынаммыт ийэбитигэр илии-атах көмө, күүс-көмө буолар. Дьэ бу курдук Розалия Романовна кыыс оҕону бэйэтин холобурунан үлэни-хамнаһы таптыырга, айылҕаны харыстыырга, кырдьаҕас дьону ытыктыырга уонна элбэх билиилээх буоларга болҕомто ууран ииппит эбит. Ханнык баҕарар киһи сиэр-майгы өттүнэн үтүө санаалаах, дьоҥҥо аламаҕай уонна үлэһит уонна чиэһинэй буоллаҕыныттан барыта үчүгэй буолуо дии саныыбын. Сиргэ олорбутан албын толордум, ото ийэ буолуу диэн син кэннигэр дьону хаалларыы диэн. Ол оҕолорум этэҥҥэ улаатан үчүгэй дьон буоллахтарына онтон ордук үчүгэй дьон суох. Орто дойдуга дьол диэн оҕо, онтон кыыс оҕо барахсан айылҕа анала, ыал дьоло, омук кэскилэ. Аня Васильева, Евгений Рязанскай, Саҥа күн, Дьокуускай.